Étude quotidienne des Écritures au travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. Nā reira te mau taeaʻe, ʻia ora na faʻahou ā tātou i roto i te here faito ʻore i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi, nō reira mau taeaʻe, mau tuahine, tē ʻoaʻoa faʻahou atu nei mātou mai roto mai tā tātou pū haʻapurororaʻa i te fāriʻi maitaʻi faʻahouraʻa ia tātou i teie poʻipoʻi i te iʻoa o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia, ʻoia te fānaʻo tāna i hōroʻa mai nō tātou, ʻia nehenehe ā tātou ʻia pūʻohu mai i te mau manaʻo tā tātou i rauti mai i te roaraʻa o teie nei hepetoma. E mai roto mai tā tātou pū haʻapurororaʻa rauti faʻahouhia mai ā tō ʻoutou mau tāvini, tā tātou e hinaʻaro nei te haʻamāuruuru maitaʻi i tō tātou taeaʻe Fredo, tae noa atu i Papi Willie, ʻia ora na Papi Willie, ʻia ora na Fredo. E tae noa atu i tō tātou ʻorometua Steven, ʻia ora na tō ʻorometua. E tae noa atu ia Taufiti, ʻoia i niʻa i tā tātou pitopito, e rātou i muri, nā rātou e faʻanaho mai ra, tē hinaʻaro nei ā mātou i teie hora, e haʻamāuruuru maitaʻi faʻahou ia tātou, e teie hōʻē hora nō tātou i faʻataʻahia i teie mahana, oti hope roa atu ai tā tātou tuatāpaparaʻa i teie nei hepetoma, tomo atu ai tātou i roto i te mahana faʻaearaʻa o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Nō reira, faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou i tā tātou nūmera niuniu, 49 45 59 60, fāriʻi maitaʻihia tō tātou mau manaʻo, ʻaore rā, tā tātou mau uiraʻa, tā tātou e hinaʻaro ra e te pūpū mai i roto i tā tātou faʻanahoraʻa, ʻia tātou e haʻamāuruuru mai te peu, tē hinaʻaro ra ʻoutou e paraparau i tō ʻoutou manaʻo i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i teie poʻipoʻi. Parau mau, mau taeaʻe, mau tuahine, tā tātou tuatāpaparaʻa niuhia i roto i te parau a tō tātou Atua, arataʻihia rā te mau tumu parau i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa Tāpati, e tā tātou i ʻōmua mai, mai te roaraʻa mai o teie hepetoma, terā ia mau haʻapiʻiraʻa nehenehe maitaʻi, tei tauturu faʻahou ia tātou i roto i te ʻiteraʻa, i roto i te ininiraʻa, nō terā mahana tā te Pīpīria e parau ra e hoʻi faʻahou mai ā tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia, ʻaita te Fatu e hinaʻaro ʻia ʻore tātou ʻia ʻite i te mau ʻohipa e tupu i roto i tō tātou ʻatiraʻa iāna, terā rā tē vai ra te mau haʻapāpūraʻa i roto i te parau a tō tātou Atua, noa atu teie mau haʻafifiraʻa, tē pīhaʻi noa te Atua ia tātou, e tē tauturu noa mai rā te Atua ia tātou i roto i tō tātou ʻatiraʻa i roto iāna. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, ei ʻōmuaraʻa nō tā tātou faʻanahoraʻa, arataʻihia mai tā tātou tuatāpaparaʻa nā roto i te tahi reo pure, nā tō ʻorometua Steven ia te reira e ʻiriti mai. Māuruuru maitaʻi. Pure tātou i tō tātou Atua, e tō mātou Atua, maitaʻi, maitaʻi te reira, māuruuru nei mātou ia ʻoe nō teie mahana ʻāpī ʻo tā ʻoe i faʻatiʻahia mātou, ʻia nehenehe mātou ʻia hohora, ʻia faʻaʻite i tā ʻoe ra parau. E hau atu ā hoʻi rā tō mātou Atua ia rātou ʻo tei e faʻaroʻo mai nei i teie nei faʻanahoraʻa. Nō reira, haʻamaitaʻi ʻoe ia rātou pāʻatoʻa, tō te niʻa mataʻi nā reira atoʻa, tō te mau motu ātea, tō mātou Atua, e ia rātou ʻo tei e noho nei i terā vāhi, terā vāhi, ʻati aʻe e nā parau e aha Pōrīnetia nei. Nō reira, rotopū atoʻa ia mātou i teie nei poʻipoʻi, haʻati aʻe i teie nei ʻairaʻa māʻa, e nā reira atoʻa i tō mātou rauti haʻapaʻo pitopito, e tā mātou teie pure i roto ia Ietu, tō mātou Faʻaora hōʻē roa. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi tō ʻorometua. Nō reira, inanahi nei ʻua hiʻo mai na tātou i te parau tāmāmaharaʻa e vai ra i roto i te ʻĒtārētia nō Pōrīnetia, te taeaʻe Fredo, ʻo tā tātou i faʻaara na, nō te mea hoʻi tē vai ra teie mau taʻata i roto i teie nei ʻĒtārētia nō Pōrīnetia, tā teie vahine ʻo tā tātou i parau nei inanahi nei ʻo Papi Willie, ʻo vai nei ʻo teie vahine, ʻo Heroe, ʻo Heroe, ʻo Heroe tei faʻaʻite atu ia Pauro, i te ʻohipa e tupu ra i roto i te ʻĒtārētia, e nō te mea hoʻi tē vai ra te auraʻa o te taʻata i terā taʻata, i terā taʻata, i terā taʻata, e tē parau ra tātou i te parau ē, te taʻata ʻo tei au ia Aporo, terā mau taʻata ʻo tei au ia Pauro, terā mau taʻata ʻo tei au ia Petero, Tefa tā tātou e parau ra, e tē vai ra atoʻa te parau nō Ietu Metia ʻo tā tātou i arataʻi mai i te roaraʻa o te hepetoma i maʻiri, inanahi nei, e taeaʻe Fredo, tē vai ānei rā te tahi mau manaʻo tā ʻoe e hinaʻaro ra e faʻahaʻamanaʻo faʻahou mai ia tātou i roto i te tuatāpaparaʻa nō inanahi nei? ʻOia. Parau mau roa, nō te mea, e hiʻo mai nei tātou i te huru paʻi o te manaʻo o te mau taʻata e parau ra i roto hoʻi i te oraraʻa teretitiano e vai ra i roto i te ʻĒtārētia nō Pōrīnetia. E te parau ra paʻi ē i roto i tō rātou manaʻo, e te parau tā rātou e parau ra, nō te mea ʻua haʻamau rātou i tō rātou tiʻaturiraʻa i niʻa i te parau nō te mau taʻata ʻo tē ʻāfaʻi i te ʻevaneria. Teie nei, I au paʻi tātou ē nō te aha paʻi rātou i nā ʻō ai i terā manaʻo, nō te mea te ʻevaneria, e ora tē ʻāfaʻihia e Pauro mā, Petero mā, ʻo tā Aporo atoʻa i parau. Teie rā, te vāhi tā tātou e hiʻo ra nō te parau nō te niʻa i te manaʻo o te faʻatupu paʻi i te ʻāmahamaha e te tuʻuraʻa paʻi te mau taʻata, te tahi pae tō rātou tiʻaturiraʻa, i niʻa ia Pauro ānei, i niʻa atoʻa ia Petero, ia Aporo. Teie te uiraʻa paʻi tātou, e aha paʻi te ʻevaneria i parauhia i rotopū ia rātou, i faʻatupu ai te reira manaʻo i roto ia rātou, e te ʻāmahamaha ra. ʻAreʻa rā, te ʻevaneria tei parauhia e Pauro mā, pāpū iāʻu ē, ia Petero mā atoʻa, te hōʻē noa te ʻevaneria, maori rā te parau ora nō Ietu Metia. Te mea e hiʻo nei tātou i teie mahana, ʻia faʻaau paʻi tātou i te ʻohipa i tupu i terā ra mahana, i teie mahana, e hōʻē noa hoʻi Pīpīria tā tātou. Pauroa te mau faʻaroʻo i teie mahana, hōʻē noa Pīpīria teie tā tātou taiʻo nei, te reo Tahiti, te reo Farāni. Hōʻē noa, haere ra parau. Teie rā, e tē vai nei ra te ʻāmahamaha ra i roto i te hiʻoraʻa, i roto i te parau nā te Atua. ʻIa hiʻo te tahi, tōna hiʻoraʻa i te parau nā te Atua, mea au e terā i parauhia ra i ʻō. Mea au e terā i parauhia ra i ʻō. ʻAita terā i haʻamauhia ra e te niu i niʻa i te parau, te taʻata nōna te parau, maori rā te ʻevaneria, ʻo Ietu Metia. Manaʻo ʻo te ʻohipa atoʻa tei tupu i roto i teie mau taʻata, te haʻamauraʻa i niʻa i teie mau taʻata, ʻaita rā i niʻa i te mea mau, te parau nō Ietu Metia. I tupu ai te ʻāmahamaha, pēnei e tē vai ra te ʻāminaminaraʻa nō rātou ʻia parau na e Pauro, i peʻe ai te tahi mau taʻata i niʻa ia Pauro, e te pae atoʻa ia Aporo, terā ʻāminaminaraʻa ʻia parau, ʻua auhia atu ra rātou i te taʻata, ʻia rave faʻahou i niʻa i te ʻevaneria. ʻO te ʻohipa atoʻa e tupu ra i teie mahana, e nehenehe parau i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. Tē vai nei hoʻi te tahi mau mero mai te reira, mea au e nā rātou, i terā ʻorometua, ʻaore rā terā tīaʻi, i roto paʻi i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. Teie ʻua faʻaea noa rātou i ʻō, ʻua moʻehia ra e rātou te faufaʻa rahi, maori rā, parau ra o te ʻevaneria nō Ietu Metia. ʻO te mea, ʻo te niu te reira, ʻo te mea ʻāfaʻihia mai ra e te ʻorometua, ʻo te mea atoʻa tā te tīaʻi e parau ra, i roto i te parau o te oraraʻa o te ʻĒtārētia, maori rā nō Ietu Metia. Nō te mea hoʻi ʻua au roa rātou i te huru o te ʻorometua, ʻo teie tīaʻi, ʻua haʻamau atu ra rātou i tō rātou tiʻaturiraʻa, i niʻa i terā taʻata. ʻIa haere na mai hōʻē ʻorometua, taʻa ʻē hoʻi tāna parauraʻa, i reira e haʻamata ai te parau ē, mea au e hoʻi nāʻu ia mea. Terā ia tātou, te fifi paʻi i te reira mahana, e te fifi atoʻa e tupu ra i teie mahana, i niʻa i terā hiʻoraʻa, parau paʻi te reo Farāni favoritisme. Hiʻo pae ʻoe, māʻiti, māʻiti paʻi te mau taʻata. Te au paʻi ia rātou nō te haere mai, e parau i te ʻevaneria. ʻAreʻa rā te ʻevaneria, taua ʻevaneria noa nei ā hoʻi, ʻo te mea mau atoʻa e arataʻi ia rātou i roto i te parau o te ora mure ʻore, ʻo Ietu Metia. E parau mau roa te reira manaʻo tō ʻoe, te taeaʻe Fredo, teie, te hui mero e niʻa i terā paʻi manaʻo tā ʻoe parau ra e te parau a te Atua. Teie, tei hea paʻi tātou i te niuraʻa i teie mahana, i roto i te parau nō tō tātou tiʻaturiraʻa. Nō te mea hoʻi e te parau ra, te parau nō te rauraʻa. Te parau paʻi tātou i te rauraʻa o te faʻaroʻo. I teie mahana, tē faʻaroʻo nei tātou i te parau nō te ʻekumene, ʻekumene. ʻekumene. Tōna auraʻa, te ʻimiraʻa ia te mau faʻaroʻo atoʻa, ʻia hōʻē te mau faʻaroʻo atoʻa i roto i te tahi manaʻo. Teie, ʻia hoʻi nei au i roto i te reira parau tā ʻoe, te parau nō te hōʻēraʻa, ʻaita tōna e fifi. Teie, e niu ra te reira hōʻēraʻa i niʻa hoʻi i te aha, e niʻa hoʻi ia vai, e niʻa hoʻi ia i te parau mau, terā hoʻi ia ʻevaneria tā ʻoe e parau ra ia tātou i teie taime, e haere i niʻa hoʻi i te parau a te Atua, e reira tātou e nehenehe e hōʻē, mai te peu e haʻamau tātou i niʻa hoʻi i te manaʻo o te taʻata, eʻita te reira e hōʻē, e māuruuru maitaʻi i te ʻorometua, e te taeaʻe Fredo, tō ʻoe faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou i te reira parau, teie Papi Willie, i teie, terā paʻi manaʻo tā te taeaʻe Fredo e parau ra paʻi, e te parau nō te auraʻa. Auraʻa ia mea, terā faʻaroʻo, terā mea nei. Teie, haʻamanaʻo ra paʻi ʻoe i te tahi manaʻo tā Pauro e pāpaʻi i tō Timoteo i te pene 2 ʻīrava 4. Tē nā ʻō ra paʻi i te ʻīrava 3 ē, tē vai atu ra hoʻi i te anotau e ʻore ai rātou e fāriʻi i te parau mau, nō te ānoenoe ra o tō rātou tariʻa. E haʻaputu ia rātou i te ʻorometua i au i tō rātou iho hinaʻaro. ʻA fāriu ʻē hoʻi tō rātou tariʻa i te parau mau, ʻa ʻōpaʻi atu ai i te fāpura. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, Papi Willie, ʻua pāpaʻihia hoʻi i teie parau nō tātou, ʻia tae i tō tātou anotau, e anotau hope, nā mua Ietu e hoʻi mai ē, e tupu te reira ʻāmahamaharaʻa i roto i te parau a te Atua, nō te mea ʻaita rātou e fāriʻi, e auraro i te parau a te Atua, Papi Willie. E, Māuruuru maitaʻi, tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi. E te ʻimi nei terā paʻi ʻīrava, roto i te Isaia i te pene 8 e te ʻīrava 20 paha. Te pene 8 e, tē nā ʻō ra paʻi te parau ē, ei te ture, ei te parau tā rātou e ʻimi. ʻIa ʻore ʻia faʻaau i tā rātou parau, i taua parau nei, nō te pōiri ai nā reira. E terā te tāfifiraʻa, te tāfifiraʻa o tātou i teie mahana. Mai teie paʻi ia manaʻo e haere nei, ʻua rau te mau faʻaroʻo i teie mahana, tiʻa mai te reira i tāna faʻanahoraʻa, tiʻa mai te reira i tāna faʻanahoraʻa. E ʻia ʻore anaʻe tātou ʻia papahia i niʻa iho i te parau nā te Atua, e hahi tātou. Te hahiraʻa tātou, e utuʻa tō muri mai, ʻere? E nō reira te perofeta Isaia i haʻapāpū ai i tōna manaʻo ē, te feiā atoʻa e peʻe i te Mesia, e au ia ʻia faʻatano i niʻa i te ture a te Atua. Te ture, ei te parau, ei te ture, ʻia ʻore tā rātou parau ʻia faʻaau i teie nei parau, ʻoia hoʻi, i te parau nā te Atua, mea huru te aha te manaʻo i muri iho. Nā ʻō ra paʻi te manaʻo ē nō te pōiri ai nā reira, ʻere? ʻAita e ʻere atoʻa te mea au roa, mai te peu ē, e parau mai te Atua ia tātou i roto i te pōiri. ʻIa faʻaea noa i roto i te pōiri, e au ra ia tātou ʻia māramarama. ʻĪrava 20, Papi Willie. Isaia te pene 8, ʻīrava 20. E ʻia haere mai tātou i roto i te manaʻo tā te ʻāpōsetolo Pauro e parau ra i roto i Timoteo. Pene 2 ʻīrava 4. Timoteo. Pene 2, 4. Pene 4, ʻīrava 3. ʻOia, pene 4, Timoteo 2, pene 4, ʻīrava 3. Tē nā ʻō ra paʻi ʻō nei ē, Tē vai atu ra hoʻi. Tē vai atu ra hoʻi te tau e ʻore ai rātou e fāriʻi ai i te parau mau. Nō te ʻānoenoe o tō rātou tariʻa, e haʻaputu ia rātou i te ʻorometua, ʻia au i tō rātou hinaʻaro. Teie nei te uiraʻa paʻi tā tātou e au ʻia ui. Tei hea paʻi tau teie tā Pauro e parau nei? Nehenehe ia tātou ʻia parau ē ʻo teie ia mahana tā tātou e ora nei. Tē ora nei tātou i roto i te rauraʻa o te mau faʻaroʻo. Tē ora nei tātou i roto i te rauraʻa o te mau haʻapiʻiraʻa. Haere mai te reira tāna haʻapiʻiraʻa, haere mai te reira tāna haʻapiʻiraʻa, ʻua moʻe, ʻua moʻe roa te mea faufaʻa rahi, ʻoia hoʻi te parau nō Ietu Mesia, ʻere? Tē vai atu ra hoʻi te tau e ʻore ai rātou e fāriʻi ai i te parau mau, nō te ʻānoenoe ra o tō rātou tariʻa e haʻaputu ia rātou i te ʻorometua ʻia au i tō rātou hinaʻaro. Terā ia manaʻo tā ʻōrua, taeaʻe Fereto, e paraparau ra. E ʻo te reira iho ā te ʻohipa i tupu. Teie nei, ʻaita atoʻa ānei te reira ʻohipa e tupu atoʻa ra i ō tātou i teie mahana? Parau roa ē ʻoia. Pāpū maitaʻi te reira parau. E mea peʻapeʻa roa. Nō te mea tē ʻite nei au i te tahi mau taʻata paʻari, paʻari i te matahiti, e paʻari atoʻa i roto i te oraraʻa, i roto i te ʻĒtārētia i teie mahana, ʻo tē faʻaruʻe mai ia tātou, ʻo tē haere i ʻō mai. Bon. ʻOhipa rātou ia, te mea tā rātou e māramarama ra, te reira ia. Tā tātou rā, ʻua faʻaara mai te Atua ia tātou i te ʻohipa e tupu, i roto i teie tau tā tātou e ora nei, e ʻeiaha rā, nā te reira mau haʻapiʻiraʻa, e riro ei faʻahaʻehaʻa ia tātou i rāpae au ai te parau mau, ʻia niuhia rā tātou i niʻa i te parau mau mai tā te perofeta Isaia e faʻahiti. E te reira manaʻo, te ʻorometua Steven, i roto i te ʻōmuaraʻa o te hepetoma, ʻua tuatāpapa na tātou i roto i te Ieremia i te pene 3, ʻīrava 14, tē nā ʻō ra paʻi, e hoʻi mai e te mau tamariʻi taiva, tē nā reira mai ra Iehova, mai te tāne ra e haʻapaʻo atu ʻia haʻapaʻo ia ʻoutou, tātaʻi hōʻē tāʻu e rave i tō ʻoe ʻoire, hōʻē, ʻa tāpiti hoʻi i ʻōpū hōʻē, e arataʻi ai au ia ʻoutou i te ʻona. ʻĪrava 15, tē parau ra paʻi te Atua ē, e hōroʻa atu vau i te ʻorometua nō ʻoutou ʻia au i tōʻu nei ʻāʻau nei. E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, te parau paʻi tā te Atua e faʻatae ia Ieremia, nāʻu e hōroʻa i te ʻorometua, nāʻu e hōroʻa te tīaʻi māmoe nō ʻoutou, ʻia au i tōna ra hinaʻaro. E teie mahana, tē māʻiti nei te taʻata ē ʻo vai rā tāna e hinaʻaro ra i te haʻapaʻo. Mea fifi, e terā ia tā te taeaʻe Fereto e parau ra ia tātou, ʻia arataʻi-anaʻe-hia tātou i roto i te haʻapiʻiraʻa nō teie inanahi nei, e tē ʻite ra tātou i terā fifi. Terā rā, te ʻorometua Steven, tē hinaʻaro roa vau e pūʻohu i teie manaʻo nō tātou, i roto paʻi ia teie parau, tā Pauro e parau i roto i te Korinetia 1, i te pene 1, ʻīrava 17, te taime ʻo Pauro i māʻitihia e te Atua, i tono ai te Atua ia Pauro, e ʻere nō te pāpetito i te mau taʻata, tē parau ra Pauro ē, ʻia poro-haere-hia ra i teie ʻevaneria. E aha taua ʻevaneria ra, te taeaʻe Fereto, tā ʻoe e parau ra te parau nō Ietu Metia, tā Pauro e parau ra i roto i te ʻīrava 18, ʻO te parau hoʻi i te tātauro nei, e parau maʻamaʻa ia i te feiā e pohe, ʻāreʻa ia tātou i faʻaorahia nei, ʻo te mana ia o te Atua. E te reira te ʻevaneria tā Pauro e haere poro nō tātou i teie mahana atoʻa, tā tātou e au ʻia faʻaʻite ʻua pohe te Mesia nō tātou, i niʻa hoʻi i te tātauro, te reira te mana o te Atua. ʻOrometua Steven. ʻOia, e parau mātāmua ʻia ora na tātou i te fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi, ā. ʻOia, ʻorometua, e hiʻo nei paʻi tātou teie nei paʻi tāviniraʻa tā Pauro i tāvini mai ra. I roto i te manaʻo tā tātou nei tuatāpaparaʻa, tē faʻaau nei Pauro i te tahi mau ʻorometua, parauhia paʻi mau ʻorometua haʻavare teie. ʻIa au paʻi tā tātou paʻi tumu parau, ā. E ʻua faʻaauhia rātou mai te mau ruto taehae ra. E ʻere te parau māmā terā, parau nei e ruto taehae. Tāpaʻo faʻaʻite, e faʻaruru atu Pauro, e ū atu Pauro, i mua i tā rātou hoʻi ra mau haʻapiʻiraʻa. Tei ʻō te mea te parau paʻi tātou i te, paʻi te tōpūtoraʻa, te paʻi tamaʻi mai te mea ra, i roto pū te haʻapiʻiraʻa a te ʻevaneria a Pauro, e faʻaau atu i te mau haʻapiʻiraʻa, mai roto mai i teie nei mau taote. ʻAore, parau paʻi tātou e mau ʻorometua, ā? Mai roto. E haʻapiʻiraʻa ʻē roa tā rātou, ʻaita i tūʻatiraʻa, i niʻa i te ʻevaneria o tā Pauro e poro nei i roto pū i tō ʻEfetia. Tā tātou rā i tāpeʻa mai. Teie paʻi itoito tō Pauro. ʻA hiʻo paʻi tātou, ā, nō hea mai terā itoito tōna, ʻaita paʻi Pauro i ʻō atoʻa hoʻi. I mua paʻi terā paʻi mau ruto taehae, ā? ʻAita paʻi ʻōna nā ʻō ʻaita e ū, ʻaita e faʻaau, ʻia, mea pūai, mea paʻari tō rātou mau manaʻo. ʻIa tuʻu nei mai rātou i mua paʻi te mau mero o te ʻĒtārētia nō ʻEfetia. ʻAita rā, ʻia tātou i te Vārua Maitaʻi, i roto i tā tātou hiʻoraʻa, ʻia te manaʻo o te ʻīrava, mea e parau tātou e tiʻaraʻa faufaʻa rahi tō te Vārua o te Atua, i roto i tōna ra tāvini, te tāvini maori ra te ʻāpōsetolo ʻo Pauro. Hiʻo ra tātou, haʻamanaʻo atu ra paʻi i te tahi taime te parau nō Tāvita, ā? Faʻaroʻoraʻa mai te metua o Tāvita ē, tē ʻimihia ra paʻi te tahi tāvini maitaʻi nō te tāviniraʻa i te ʻohipa a te Atua. E ʻua ʻimi rātou te mau rāveʻa atoʻa i te pūpū te tahi o tō rātou mau tamariʻi. Haereraʻa mai rā te merahi, mea ʻē roa ia te taʻata i māʻitihia. Teie taʻata tīaʻi māmoe, e rā nei, ʻo Tāvita ia tei māʻitihia mai e haere mai paʻi e riro e tāvini nōna. Hiʻo tātou, mea ʻē roa te manaʻo o te taʻata, e faʻaau nei tātou i te hinaʻaro o te Atua. Tō te Atua ra hinaʻaro, ʻia au paʻi te manaʻo o te Pīpīria, ʻua tupu te reira, mai tā te Atua, mai tā ʻoe parau ra, ʻia au i te ʻāʻau o te Atua, ē? E māʻiti te Atua i te taʻata, ʻo tāna hinaʻaro, ʻia au i tōna ra ʻāʻau. E ʻua tano te reira ʻohipa, nā vai faʻaʻite mai tātou ē, te tōmuri hoʻi a te Atua ia Tāvita, terā ia taime ʻa tiʻa atu ai Tāvita i mua ia mea, ia Toria. Haʻamanaʻo ra tātou i terā taime, ʻaroraʻa paʻi Tāvita ia Toria, hiʻoraʻa mai Toria, ʻo vai paʻi teie nei taʻata iti kōkone roa, taʻata hua roa teie. Tē reo ra Tāvita e parau, ā, tē haere atu nei vau e ʻaro ia ʻoe, mā te aha, mā te iʻoa o Iehova o ʻĪteraʻera. Niʻa noa terā parau e ʻorometua, ʻia. Hōʻē noa pataraʻa atu i te ʻōfaʻi, niʻa roa te rae o teie nei e rā nei. Teie ʻaito, e nei parau e ʻaito, ʻaita paʻi tātou Toria. E ʻaito nō te nūnaʻa Firititi. Maʻiri ihora Toria i raro, ʻaita terā taime, ʻua toe atu ra te nuʻu faʻehau o Toria i muri, e faʻaʻite ra ʻai, e haere mai teie nei taʻata ia Tāvita, nō te mea, haere rā mai, ʻaita ʻōna e haere mai e ʻaro ia Toria e tō Firititi, nā roto i tōna pūai taʻata. ʻIa au paʻi te ʻāʻau, ʻua haere mai rā ʻo Tāvita e ʻaro i te iʻoa mana hope o Iehova, te Atua o ʻĪteraʻera. Tē taʻa ra ia tātou, ʻua māramarama Pauro i teie nei huru o teie nei Atua, nā roto i terā, nā roto i te mana o te Vārua o te Atua, i nehenehe ai Pauro i te tāpeʻa, i te faʻaruru, i te faʻaū, i teie nei mau ʻorometua haʻavare. Terā te mau manaʻo i te ʻorometua, nō te taime. Māuruuru maitaʻi, haere tātou i roto i te parau nō teie mahana, te taeaʻe Ferito, i roto i te ʻOhipa i te pene 20, ʻīrava 29, tā tātou e taiʻo nei i teie nei hora, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa i te ʻīrava 29, ʻua ʻite hoʻi au, ʻia reva ʻē atu vau, e ō mai ai ʻūrī taehae roa i roto ia ʻoutou na, e ʻore e faʻaherehere i te nana. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, fātata paʻi e te parau ra te ʻorometua Steven te parau nō Tāvita, te tiʻaraʻa o Tāvita e tīaʻi māmoe, e te peʻapeʻaraʻa o Tāvita, teie ia mau ruto taehae, haere mai e ʻamu i tāna ra mau māmoe, e teie mau māmoe tā tātou e parau ra, tā Pauro e parau ra, i roto i tā tātou ʻīrava te taeaʻe Ferito, te mau taʻata ē, ʻo vai terā ruto taehae, terā ia tā Petero e parau ra i roto i te Petero 1 i te pene 5 ʻīrava 8, i te parau paʻi nō te riona e haere e ʻimi te pau iāna i te ʻamu e ʻuruʻuru te reira riona. Nō reira, te parau ra ʻo ʻōrue, eʻita ʻo Tātane e vaiiho ia tātou ʻia tupu maitaʻi tātou i tō tātou oraraʻa pae vārua i roto i te Atua, te taeaʻe Fredo. ʻOia hoʻi, nō te mea, i roto i te ʻanotau o Pauro, nō te mea, ʻia hiʻo tātou e taime poto nō Pauro i tōna pārahiraʻa i rotopū ia rātou e vaiiho mai nei ʻoia. Nō te mea, manaʻonaʻo ʻo Pauro i teie mau taʻata, tei fāriu mai i roto i te parau mau, te ʻāti Iuta, te ʻētene, e tōna hinaʻaro ʻia māʻitihia ʻo tā tātou i tuatāpapa i te tahi mea aʻenei, e māʻiti, faʻaitoitohia atu ra te tahi o te mau tīaʻi nō roto mai hoʻi i te mau ʻētāretia haʻati mai ra, e ʻua tupu te reira putuputuraʻa i roto i te tuhaʻa i ʻEfetia. E taʻa ra ia tātou te manaʻonaʻo o Pauro nō te mea e faʻaara ʻo Pauro i te mau tīaʻi. Mai tā te perofeta Ezekiela atoʻa e faʻaara ra i roto i te parau o te taʻata tīaʻi. Te taʻata tīaʻi tāna ʻohipa o te araraʻa i roto i te mau māʻa. Te araraʻa mai te peu e tō ʻoe tīaʻi i roto i te pae o te faʻehau. E ara ʻoe nō te mea ʻua taʻoto te tahi pūraʻa faʻehau. Tā tātou paʻi i parau nā roto i te rōpū paʻi sentinelle, ā? E, tāna te tīaʻiraʻa i te vāhi faʻaearaʻa, te vāhi haʻatiʻaraʻa, tāna terā tīaʻiraʻa i ʻore te ʻenemi ʻia tae mai, ʻia ō mai i roto. E te reira atoʻa i te parau nō te oraraʻa o te ʻĒtārētia, te oraraʻa faʻaroʻo, te parauhia ra, i roto i te parau o te mau feiā e tīaʻi ra, e haʻapaʻo ra, e arataʻi ra i te parau i te oraraʻa i roto i te ʻĒtārētia, ʻia riro atoʻa rātou e mau feiā e ara i te mau taime atoʻa. Te auraʻa nō te parau nō te ara, e ara, e taʻata, e pārahihia e te Vārua Maitaʻi i roto i tōna oraraʻa i te mau mahana atoʻa, nō te mea i roto i tā tātou ʻīrava, i roto hoʻi i te ʻīrava 28 e tē haʻapāpū ra Pauro, ā. Tē nā ʻō ra teie nei, e ara ia ʻoutou iho i te nānā atoʻa, i faʻarirohia ia ʻoutou e te Vārua Maitaʻi, e ʻepitopo i niʻa iho ra, ʻia faʻaʻamu ra hoʻi ʻoutou i te ʻĒtārētia a te Atua, i tōna iho hōhoʻa, e tōna iho ra toto. Tāna e, taʻa ra ia tātou, e teie mau mero, ʻua fāriʻi rātou i te parau o Ietu Metia, e nā roto i te parau i te hoʻohia mai rātou o tō Ietu toto, e tē ʻite ra tātou i te faufaʻa, ʻua riro teie mau taʻata i mua i te Atua, e faufaʻa rahi nāna, teie mau nānā. ʻIa ʻore teie nānā ʻia maʻiri, tē ʻite ra tātou, e nō te aha teie parau tā te ʻīrava 29 e faʻaara mai ra ia tātou, nō te mea tē vai ra te mau ruto o te mau haʻapiʻiraʻa hape. E tae mai ra, e ō mai ra i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. E teie mahana, e te ʻūʻana noa nei ā, e te ʻenemi, te hinaʻaro e ʻāfaʻi mai i terā mau haʻapiʻiraʻa hape i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. Teie nei te haʻamanaʻo roa i te reira manaʻo, te hoʻi mai roa i roto i terā manaʻo tō ʻoe te taeaʻe Fredo, tāʻu ia hinaʻaro ra, hoʻi i niʻa i te manaʻo ia ʻoe Papi Willie, ʻia taiʻo tātou i te ʻevaneria tā Ioane i pāpaʻi i roto i te pene 10, tē parau ra paʻi ʻo Ioane, ʻo Ietu tūputa mau. ʻIa tomo tātou nā roto ia Ietu, tei roto tātou i terā ʻāua, e mau tamariʻi, e mau māmoe ia tātou nā te Atua, terā rā nā Ietu, tē faʻaara atoʻa ra Ietu i teie mau taʻata, ia tātou i teie mahana, te parau nō terā mau taʻata e haere mai ra e ia, te mau māmoe nō roto i te ʻāua o Ietu. I roto i te ʻīrava 7, taiʻo na tātou i te ʻīrava 7 nō te Ioane te pene 10, ʻua parau faʻahou atu ra Ietu ia rātou, ʻĀmene, ʻāmene, e parau atu vau ia ʻoutou, ʻo vau te ʻūputa o te ʻāua māmoe. ʻO tō mua atoʻa iāʻu nei, e ʻeiā ia te huru, ʻaita rā te māmoe i faʻaroʻo ia rātou. Nō te mea, tē parau ra te ʻīrava 9 ē, ʻo Ietu te ʻūputa, e ʻo tei nā ʻō mai iāna nei i te tomo, e ora ia, e haere rātou i roto e i rāpae, e noaʻa hoʻi i te māʻa. Teie nei, ʻīrava 10, ʻo te ʻeiā anaʻe rā, tā te ʻeiā i haere mai ai, e ʻo te taparahi hoʻi, e ʻua pau roa, i haere mai nei au ʻia noaʻa tō rātou ora, e ʻia rahi atu ā te ora. Nō reira, Papi Willie, teie te faʻaararaʻa a Ietu mai tā Pauro i faʻaara ia tātou i roto i tā tātou ʻīrava i teie poʻipoʻi, e ara i teie mau ruto taehae. E aha te tahi manaʻo, Papi Willie? E tū mai tātou i roto i terā Ioane pene 10 e te ʻīrava 9. Parau na tātou i te reira manaʻo, inanahi ra, tā paʻi parau ē, tā Ietu e parau, ʻo vau te ʻūputa. E ʻo tē nā ʻō nei mai iāʻu nei i te tomo ra, e ʻore roa ia e haere i rāpae au, e noaʻa rā hoʻi ia rātou te ora. Teie nei, tā tātou paʻi, tā tātou fā tumu, nō te rā, ʻo te faʻahiʻoraʻa ia i te taʻata i niʻa iho i te Metia, e te Metia anaʻe. I roto i te parau, tē ʻimi roa i te reira ʻīrava, tē faʻahiti ra paʻi te parau nō Ietu i roto i teie tau tā tātou e ora nei, tē parau nei tātou ē te tau tā tātou e ora nei i teie mahana, ʻo te tau ia nō te hopeʻa. E i roto i te tau nō te hopeʻa, ʻo terā te iʻoa tā te Pīpīria e parau ra, ʻo tē au ʻia faʻaʻohipa tāmauhia mau, terā te iʻoa o tō tātou Faʻaora ʻo Ietu Metia. Nō te aha? Nō te mea e haere paʻi tātou i hea taʻa ʻē aʻe ia Ietu Metia. Haʻamanaʻo roa i te tahi ʻohipa ʻo tei tupu i te hōʻē mahana, e putuputuraʻa teie ʻo tei tupu i Ierutarema, i roto i te hiero nō Ierutarema, e rave rahi te mau taʻata tei haere mai. E tē tiʻa ra ʻo Ietu i mua, e tē paraparau ra ʻo Ietu ē, e i rāveʻa nehenehe ai te hōʻē taʻata ʻia faʻaorahia, e au iāna ʻia ʻamu i te tino o Ietu Metia. Te reira parau, te faʻaroʻoraʻa mai te mau taʻata rāpae, ʻoia hoʻi te mau taʻata ʻĀti Iuta. ʻAita rātou i au i te faʻaroʻoraʻa i teie parau, e ʻua tiʻa rātou e haere i rāpae au. Nō te mea, ʻaita rātou i au i te parau tā Ietu e parau ra ē, e i rāveʻa nehenehe ai ʻoutou ʻia faʻaorahia, e au ia ʻoutou ʻia ʻamu i te tino o te Tamaiti a te taʻata nei. Teie nei, nō te māuruuru ʻore te tahi pae, ʻua tiʻa atu ra rātou, e ʻua haere i rāpae au. E te toeraʻa mai te mau pipi, rātou anaʻe tei toe mai, pauroa te tahi pae ʻua haere i rāpae, e tē parau ra ʻo Ietu i tāna mau pipi ē, e ʻoutou, e haere atoʻa ānei ʻoutou i rāpae au? Tē parau ra Petero, e haere atu paʻi mātou ia vai ra, nō te mea, tei iā ʻoe ra te parau noa, tei iā ʻoe ra te parau nō te ora. Teie nei ʻo tātou paʻi i teie mahana. E haere paʻi tātou i hea? ʻIa hoʻi nei mai tātou i te tahi, mā te mea i roto i te manaʻo perofeta, te ʻāpōsetolo Pauro ia Timoteo, Timoteo 2, te pene 4 e te ʻīrava 4. E taiʻo tātou i te ʻīrava, tē nā ʻō ra paʻi te parau ē, ʻua taiʻo mai nei tātou i te ʻīrava 3, nehenehe tātou e taiʻo faʻahou i te ʻīrava 3. ʻĪrava 3 i te pene 4, Timoteo 2, te pene 4, e te ʻīrava 3, tē nā ʻō ra, tē vai atu ra hoʻi te tau e ʻore ai rātou e fāriʻi ai te parau mau. Nō te ʻānoenoe rā o tō rātou tariʻa e haʻaputu ia rātou i te ʻorometua ʻia au i tō rātou iho hinaʻaro. ʻĪrava 4, nā ʻō ra, e fāriu ʻē hoʻi tō rātou tariʻa i te parau mau, ʻa ʻōpaʻi tiʻa atu ai i te fāpura. Teie nei, e ui paʻi ia tātou ē, e aha paʻi terā parau e fāpura? Tōʻu haereraʻa i te haʻapiʻiraʻa i te mātāmua, ʻa tiʻa mai tō mātou ʻorometua e haʻapiʻi ra ia mātou i teie parau e fāpura. Haʻaparaparauhia te corbeau e te renard, ʻere? ʻUa ʻia te corbeau i te fromage, nō te poʻiaraʻa o te renard, e au iāna i haʻaparaparau i te corbeau. ʻIa topa teie. ʻIa faʻaruʻe paʻi te corbeau i te fromage i roto i tōna vaha, e fānaʻo ia te reira nō te renard. Mea tiʻaturi roa ia nā te taʻata i te reira parau. E te huru ia o te taʻata i teie mahana e Mahora. Terā te huru o te taʻata i teie mahana, te tiʻaturiraʻa i te parau fāpura. Terā te fāpura. ʻOia hoʻi, e parau mea hāmani noa hia, e ʻere paʻi te parau tumu. E tā te ʻāpōsetolo ʻo Pauro e parau ra, ʻia ʻore ʻoe ʻia peʻe i te reira mau haʻapiʻiraʻa. E ʻo tātou i teie mahana, ʻua tītauhia tātou, e nā tātou aʻe, e ia tātou aʻe te māramarama o teie parau mau, ʻia nehenehe tātou ʻia riro ei mau taʻata ʻo tē ʻāfaʻi i teie parau mau i roto i teie nūnaʻa, nō tātou iho i te nūnaʻa māʻohi tā tātou e ora nei i teie mahana. Teie nei, te ʻorometua Steven, ʻia hoʻi nei paʻi tātou i roto paʻi i teie parau, mea nāfea paʻi teie mau taʻata i haere mai e ʻia te mau māmoe i roto i te ʻāua a Ietu Metia. Tē parau ra ʻoe te parau nō te haʻapiʻiraʻa hape, parau paʻi tātou i te mau perofeta haʻavare. E te reira parau ʻua faʻaʻitehia i roto i te Taniera i te pene 7, e riro ʻoia i te ruru e te ture e te tau. E terā, tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, e te reira parau tē ʻite-atoʻa-hia ra i roto i tō tātou oraraʻa i teie mahana, e nō reira, ʻia hoʻi nei vau i roto i te manaʻo paʻi i roto i te arataʻiraʻa o te mau ʻīrava faʻahoro tā te haʻapiʻiraʻa tāpati i parau ra ia tātou, e haere vau i roto i te Timoteo 2 i te pene 3 ʻīrava 16, tā Pauro e parau mai ra ia tātou ē, e aha te mau mea mōihaʻa tā tātou e rave, nō te ārairaʻa i te mau haʻapiʻiraʻa hape. Tē parau ra te ʻīrava 16, Timoteo 2 i te pene 3, te mau parau moʻa atoʻa o tē pāpaʻihia ra e mea faʻauruahia mai i te Atua ra. E mea maitaʻi ei haʻapiʻiraʻa, ei aʻoraʻa, ei faʻaʻiteraʻa hapa, ei faʻaʻite mai i te parau tiʻa ra, ʻia au roa te taʻata, ʻia au roa te taʻata nō te Atua i te mau ʻohipa maitaʻi atoʻa ra. Tōna auraʻa, te ʻorometua Steven, e parau paʻi ia tāua, e hoʻi ia tātou i roto i te parau a te Atua, e nā te parau a te Atua e haʻapiʻi mai ia tātou i teie parau mau. E te parau ra, tō parau na, te parau mau. E aha te tahi manaʻo, te ʻorometua Steven? ʻAita teie nei ʻīrava i hape noa aʻe, teie paʻi Timoteo 2, ʻorometua, tā ʻoe taiʻo mai nei, pene 3, ʻīrava 16. Mai te peu ʻua pāpaʻihia, e parau teie nā te Atua, e parau teie nā te Atua, nō te aha, nō te haʻapiʻiraʻa, nō te aʻoraʻa ia tātou, nō te faʻatitiʻaifaroraʻa, ʻia ʻore tātou ʻia hahi, e ʻia topa atu i roto i teie mau haʻapiʻiraʻa, mai tā Papi Willie parauhia te mau fāpura, ā? E mea pūai roa terā peu i te ʻitehia i terā ra tau, i te tau o te ʻĀti Iuta, ā? I te tau o Pauro mā, mea ʻua ʻitehia, e hia taime, te tupuraʻa i terā peu nō te haereraʻa mai e faʻatupu te ʻāmahamaha i roto roa te ʻĒtārētia a te Atua, Teretetiano. E nō reira, maoti te tauturu a te Atua, nā roto i te vārua, nā roto i tōna vārua ʻo tāna paʻi i tuʻu i roto i tōna tāvini ia Pauro. I nehenehe ia Pauro ʻia faʻaū i teie mau, parau tātou mau faʻahuehueraʻa, faʻatupu ʻāmahamaharaʻa, i roto pū i te nūnaʻa faʻaroʻo o te mau ʻĒtārētia tāna i haʻamau, e ʻo tāna i faʻaitoito haere paʻi e hōroʻa i te haʻapiʻiraʻa, e ʻo tāna i faʻaʻite i teie ʻevaneria, ʻevaneria moʻa a Ietu Metia. E, ʻia hiʻo anaʻe paʻi tātou i te anotau hopeʻa, ʻua fātata atoʻa e tē vai noa ra teie nei ʻohipa. ʻAita paʻi terā peu i vai noa i te tau tahito, e tē vai noa atoʻa ra te reira ʻohipa, teie nei te uiraʻa, nā vai tātou e faʻatitiʻaifaro, nā vai paʻi tātou e tauturu, i roto paʻi i terā fifi fārereihia ra e te mau ʻĒtārētia. ʻAita atu e mea ʻorometua, mai terā ʻīrava, i tā ʻīrava tā ʻoe e taiʻo mai ra, nā te parau a te Atua e nehenehe e faʻatitiʻaifaro, mea pāpū maitaʻi. Ē? Nō te mea, ʻua faʻaauhia te parau a te Atua, ʻia te manaʻo o te Pīpīria, mai terā ʻoʻe matapiti. Hepera te pene 4. Te reira, Hepera pene 4, terā paʻi ʻoʻe matapiti, e hiʻo mai tātou, mea ʻoi terā ʻoʻe, faʻaauhia i te parau a te Atua. E mai te mea ra, e puta roa i tōna ʻoʻe ra, e puta roa, haere roa atu i roto i te ivi o te taʻata, e auraʻa parau terā, ʻohoʻa. ʻAita e vāhi i tōna haere pāraʻuraʻu mai, i nehenehe e faʻaʻāfarohia tō tātou fifi, e ʻia matara paʻi te mea ʻino i rāpae, e vaiiho mai te mea maitaʻi, e auraʻa parau. Te auraʻa, te parau a te Atua, e ʻere te ʻohipa haʻuti, ā? E ora tō roto, e parauhia e mea moʻa te Pīpīria, ā? E parau mau, te parau mau a te Atua. E nō reira, e au tātou e ara maitaʻi, mau feiā hoʻi ra ʻo tē tiʻaʻau nei teie nei parau, ā? E au tātou e ara maitaʻi, e ʻia tātou e rave i te parau e ʻohipa haʻuti, nō te mea, ʻa riro teie nei ʻohipa, i te hoʻi mai nei hoʻi tātou, ʻia au paʻi terā parau tā te perofeta Hosea parau ra, ʻo te ueue paʻi te mataʻi, e ʻoʻoti mai e te puaʻahiohio, ā? E hiʻo maitaʻi tātou te auraʻa o teie nei mau parau, e parau mau, ʻia riro anaʻe tātou e tāvini nā te Atua, mea pāpū maitaʻi, e tauturu mai te Atua i tōna mau tāvini. Ā? Nō te mea, ʻua ʻite ʻōna, e aha te mea e ʻerehia ra ia tātou. Ā? Mau tāvini arataʻi faʻaroʻo ānei, e aha atu, ʻorometua ānei, parau ʻevaneria, e mitionare ānei, mau tāvini atoʻa o te Atua, e mea pāpū ē, e tauturu mai te Atua i tōna mau tāvini. Terā rā, tuhaʻa atoʻa paʻi tā tātou i roto. Te tuhaʻa, e haʻapiʻi maitaʻi ʻia au te manaʻo o te Pīpīria, ʻia ʻore e haere atu, nā niʻa iho i tō tātou manaʻo. E reira rā ʻorometua, e reira tātou e fifi ai, e fifi ia tātou e tae atu i te mea. Nā niʻa iho nei rā i te manaʻo o te Pīpīria, ʻaita roa e manaʻo e tāfifi ia tātou i te hōʻē taime. I raro aʻe te mana o te Vārua Maitaʻi. E, nō reira, te taeaʻe Fredo, e terā te fifi i roto i te parau nō te tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua, ʻia ʻore te mana o te Vārua Maitaʻi e pārahi i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa, e riro tātou i te haʻapiʻi hape noa i te mau parau tā te Atua i hinaʻaro ra e vaiiho ia tātou, te taeaʻe Fredo. Nō te mea, e nō te aha terā ʻohipa i ʻore paʻi ai e peʻe i tā te Vārua Maitaʻi? Nō te mea, ʻaita tō tātou e manaʻonaʻoraʻa i te parau te ora o teie mau taʻata i roto i te ora o te ʻĒtārētia. Terā hoʻi tā tātou tuhaʻa ʻohipa, te ʻimiraʻa i te rāveʻa nō rātou, ʻia fifi rātou. ʻUa hōroʻahia mai te parau te oraraʻa o teie mau, e nehenehe e parau i roto i te tiʻa faʻatere, ā? Arataʻi i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, i ʻore ʻoia e haʻapaʻo maitaʻi. E te māʻa tāna e ʻāfaʻi ra, haʻamau ra ia rātou mai te peu e parau ʻē roa atu ā tāna e haʻamau ra. E nehenehe e fifi. ʻIa hiʻo paʻi ʻoe i te manaʻo paʻi tā Ietu e hōroʻa mai ra te hōhoʻa i roto hoʻi i te Ioane pene 10. Nō te mea tē parau ra hoʻi Ietu i roto i te ʻīrava 11, ʻo vau te tīaʻi māmoe maitaʻi. Te auraʻa ʻua ʻite ʻo Ietu i tāna māmoe, e ʻua ʻite tāna mau māmoe i te parau nō tō rāpae. E tae noa atu i te mau parau, e te reo iho te mau haʻapiʻiraʻa e haʻapiʻihia e rātou, ʻua ʻite pāʻatoʻa rātou. Terā rā, i roto i te ʻīrava 12, tē parau ra i ʻō nei ē, tē vai ra te hōʻē taʻata tārahuhia. I roto atoʻa i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. Te auraʻa, teie taʻata, te taeraʻa mai ra o te mau ruto, e aha tāna ʻohipa? Faʻaruʻe i te nana. E taʻata teie, mai te huru i roto i te oraraʻa, ʻaita tōna manaʻonaʻoraʻa ē, i te parau o te mau mero. Nō te mea, ʻua ō mai nei te haʻapiʻiraʻa hape i roto, ʻua tae mai nei te tahi mau fifiraʻa i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, faʻaruʻe atu ra ʻōna i te nana. E taʻata teie e parau ra i ʻō nei, taʻata mea tārahuhia. ʻAita ʻōna i tāʻue noa i te mau mero, mā te ʻore e feruri ē, te parau o te mau mero, e tāna tuhaʻa, ʻo te ʻimiraʻa i te rāveʻa te maitaʻi, te oraraʻa o te ʻĒtārētia, te oraraʻa o te mau mero. ʻAita rā ʻōna i haʻapaʻo i te reira, nō te mea, haʻapaʻo noa ʻōna i tāna moni, faʻaruʻe atu ra ʻoia, e tae ra mai te fifi i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, faʻaruʻe ʻoia i tēnā mau nana. Teie nei, terā e hōhoʻa mai terā, tae ra mai hoʻi terā mau haʻapiʻiraʻa hape. ʻAita faʻahou e tiʻa i niʻa i tōna tiʻaraʻa, nō te manaʻonaʻoraʻa i te parau o te pae vārua o te mau taʻata, ʻia pāruru ia rātou i roto i te mau haʻapiʻiraʻa hape mea nā roto. E aha tāna ʻohipa i rave, faʻaruʻe ʻōna, mea nunuʻa e nāna i te parau nō te moni hōroʻahia mai nāna, nō te mea, e ʻere hoʻi nāna te mau mea, te mau māmoe. E taʻata haʻapaʻo noa ʻoia, taʻata mea ʻōfauhia ʻoia, mea ʻaita tōna manaʻonaʻoraʻa i te parau o te mau māmoe a te Mesia i hōroʻa mai i tōna rima. Teie nei, fātata paʻi ia te taeaʻe Fredo i hoʻi nei i roto i te reira manaʻo tā ʻoe, te parau paʻi i reira i roto i te hōʻē o tāna mau parabole. Mataio pene 7 ʻīrava 24, mai te peu e nehenehe tātou e taiʻo i te ʻīrava. E mea faufaʻa roa i te reira manaʻo tō ʻoe ʻia faʻahohonu faʻahouhia, terā paʻi taʻata i tārahuhia nō te haʻapaʻo i te mau māmoe. E aha paʻi te fifi. Nā, e te parau ra mai Ietu i roto i te Mataio i te pene 7, ʻīrava 24. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, ʻīrava 7 i te 24. Teie nei, ʻo tē faʻaroʻo mai i tāʻu nei mau parau, e haʻapaʻo atu ra e faito vau iāna i te hōʻē taʻata paʻari, ʻo tē faʻatiʻa i tōna fare i niʻa i te papa. Tōna auraʻa teie taʻata i muri mai, tē parauhia ra nō te piti o te taʻata, ʻo tē faʻatiʻa i tōna fare, ʻaita rā e faʻatiʻa i niʻa i te papa, faʻatiʻa atu ra i niʻa i te one. E tae ra mai te taime vero, pūrahi noa atu ra. Tōna auraʻa teie taʻata, ʻia faʻahōhoʻa vau, terā ia taʻata i tīpatu i tōna faʻaroʻo i roto i te Mesia. ʻUa hema noa i roto i te mau mea o teie nei ao, te taeaʻe Fredo. ʻOia, parau mau roa, nō te mea, mea tano hoʻi terā faʻahōhoʻaraʻa i roto i te hiʻoraʻa, teie parau te parabole. Nā te reira e parau ra hoʻi ia tātou, mea tano maitaʻi, mai te peu e ʻore hoʻi tātou i pārahi e te Vārua Maitaʻi. E nehenehe hoʻi e pūrehu roa te parau te oraraʻa, e tō tātou faʻaroʻo. Nō te mea ʻaita tātou i niuhia i niʻa i te mato mau o te ao Ietu Mesia. Nō te mea nā te Vārua Maitaʻi tātou e haʻapaʻari i roto i te oraraʻa, e ʻia mau tātou i niʻa i terā niu. Mai tā Pauro e parau ra hoʻi i roto i te tahi o te ʻohipa i tupu i roto hoʻi i te ʻĒtārētia Torinetia, e tātou i roto i te pene 3. Nō te mea ʻaita rātou e taʻa faʻahou ra i te hia niu rātou e haʻamau ai. Haʻapāpū ra ʻo Pauro, e mea au ʻia haʻamauhia i niʻa i te niu mau, maori rā ʻo Ietu Mesia, i niʻa noa ia Ietu, e ʻaita noa atu ā e aha te huru te mataʻi e tae mai, ʻaita atoʻa e fifi te parau o te oraraʻa faʻaroʻo. Papi Willie, te tahi manaʻo, Papi. E hoʻi mai nei terā manaʻo tā te taeaʻe Fredo e faʻahiti ra, te parau paʻi nō te taʻata tārahuhia. ʻEre? I roto paʻi i te reo farāni, nā ʻō ra paʻi e mercenaire. Taʻata tārahuhia, ʻua hōroʻahia mai te faʻanahoraʻa nō te haʻapaʻoraʻa i teie nūnaʻa. ʻAore rā, nō te haʻapaʻoraʻa i te māmoe, nā reira tātou i parau. ʻIa tae mai te ruto, e ʻere ʻōna te mea taua roa i te ruto i ō mai roto i tāna ʻāua. Nō te mea tāna e parau ra, tāna e manaʻo ra, maoti rā, haʻapaʻo noa ʻōna i te moni ʻaufauhia iāna. E te huru ia o te mau taʻata e arataʻi nei i te mau faʻaroʻo i teie mahana. ʻAita paʻi te niuraʻa, i niʻa iho i te parau nā te Atua, e arataʻi i teie mau taʻata i te parau nō te faʻaoraraʻa. E ʻere te reira te mea au roa, ʻaore rā, te mea taua roa nā te taʻata e arataʻi ra ki te mau faʻaroʻo i teie mahana. Maoti rā te hiʻoraʻa paʻi i te parau nō te oraraʻa o te taʻata nō ananahi. ʻIa ora te taʻata i niʻa iho i te parau mau, ʻeiaha rā, ʻia ora te taʻata i niʻa iho i te mea tā rātou e manaʻo ra. Terā rā, ʻeiaha e moʻehia ia tātou, mai tā tātou hoʻi e paraparau i roto i te manaʻo tā te ʻāpōsetolo Pauro i parau ia Timoteo. ʻIa tae i teie tau tā tātou e ora nei, e fāriu ʻoe i tō rātou tariʻa i te parau mau, ʻa ʻōpaʻi i te Atua i niʻa i te fāpura, ʻo te ʻohipa mau ia i tupu, ʻaita te Pīpīria i haʻavarevare noa. E mai te peu e te reira tātou te oraraʻa i teie mahana, e au ia tātou ʻia manaʻonaʻo atoʻa i te mau taʻata tā tātou e haere e paraparau. Haʻamanaʻo roa vau i te taeraʻa mai, taumata nā te tuhaʻa pae mai, ʻua faʻatītīʻa ʻoia ia mātou tōna ʻāʻamu i te taeraʻa ʻōna i ʻō i rapa. E te taeraʻa ʻōna i rapa, ʻua parihia ʻōna ē, ʻo ʻoia te taʻata i ʻiā mai te mau māmoe a teie nūnaʻa i ʻō. E te parau ra taumata, e ʻere nāʻu i ʻiā tā ʻoutou māmoe. Nā te parau ra a te Atua i piʻi tō rātou ʻāʻau, ʻia haere mai te Atua ra, ʻeiaha e faʻaea noa i reira, ʻia haere mai ai te Atua ra. ʻAhani e ʻere te mea faufaʻa te parau tāʻu i tuatāpapa, i haere mai ai i niʻa i tō ʻoutou motu, ʻeita vau e haʻamau i tō ʻoutou taime e haere mai ai i niʻa i tō ʻoutou motu. Terā rā, tē ʻite ra tātou ē terā te tahi o te mau fifi i teie mahana, te mau taʻata e arataʻi ra i te tahi pupu taʻata, ʻaita paʻi e arataʻihia ra i te pupu taʻata ʻia mātau rātou i te Mesia. ʻUa ʻite noa te mau taʻata i te Mesia, ʻaita rā rātou i mātau i te Mesia. Tā tātou e hinaʻaro, ʻia mātau teie mau taʻata i te Mesia. Faʻaoti atu ai rātou i te tahi faʻaotiraʻa manaʻo i te peʻe i te Atua, ʻaore rā te faʻaea noa mai tā rātou manaʻo. Teie nei te hoʻi mero i niʻa iā ʻoe e te ʻorometua Steven, e hiʻo tātou i roto i teie paʻi pure i faʻataehia e teie tahuʻa rahi ʻo Ietu i tōna metua. Nō te Ioane te pene 17, ʻia taiʻo na tātou i teie parau, mea nehenehe roa i te aniraʻa a Ietu Mesia i tōna metua nō tāna mau pipi, nō teie mau tamariʻi. Tē nā ʻō ra paʻi tātou i te ʻīrava 12, i tāʻu pārahiraʻa i te ao nei, e rātou atoʻa ra nāʻu ia rātou e tīaʻi i tōʻu, i tō iʻoa na, i tā ʻoe iho i hō mai nōʻu ra. ʻUa tīaʻihia e au, e ʻore roa te hōʻē i moʻe. Maori rā ʻo te tamaiti o te pohe ra, ʻia tupu i te parau i pāpaʻihia ra. I teie nei rā, tē haere atu nei au iā ʻoe na. E tē parau nei au i teie nei mau parau i te ao nei, ʻia tiʻa noa, ʻia tiʻa roa tō rātou ʻoaʻoa iāʻu. ʻUa tuʻu atu vau i tā ʻoe parau ia rātou, e tē riri nei tō teie nei ao ia rātou nō te mea, e ʻere rātou i tō teie nei ao, mai iāʻu nei hoʻi e ʻere i tō teie nei ao ra. ʻAore au i pure iā ʻoe ʻia hōpoi ʻē atu ʻoe ia rātou i teie nei ao, ʻia tīaʻi mai rā ʻoe ia mātou, ʻeiaha ʻia ʻino. E ʻere rātou i tō teie nei ao, mai iāʻu nei hoʻi e ʻere i tō teie nei ao. E haʻamaitaʻi ʻoe ia rātou i te parau mau nā ʻoe ra, ʻo tō parau na te parau mau. Te ʻorometua Steven, hōʻē teie pure nehenehe roa tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai, Ietu i ani i te Atua, ʻia haʻamaitaʻi i teie mau nana, i teie mau māmoe, i teie mau pipi tāna, e te parau ra, e ʻere rātou nō tō teie nei ao. Mea haere noa mai, e te parau ra ʻo Ietu ē, ririhia rātou, nō vai, nō te iʻoa o Ietu, nō te mea tē parau nei rātou i te parau a te Atua. Nō reira Ietu i parau ē, e ririhia ʻoutou nō tōʻu nei ra iʻoa, tā tātou ia ʻite nei i teie poʻipoʻi nei, te ʻorometua Steven. E parau, e mau parau rarahi teie nō roto mai iā Ietu iho, ā? E hiʻo na e tātou, tei roto roa teie nei mau parau i te tahi pure tā Ietu i faʻatae ra i tōna metua i te ao ra. ʻO te parau atoʻahia teie nei pure ārai, e pure ārai teie nā Ietu. E hiʻo na mai tātou, ʻaita Ietu i pure ra nō tō teie nei ao. Tē pure na rā Ietu, nō rātou tā te Atua i hō mai nōna. ʻAita fau tātou hiʻo mai i terā vāhi. Terā te auraʻa, mea faufaʻa roa te feiā faʻaroʻo i mua te mata, te ʻōriʻo mata o te Atua. E tē pure ra Ietu i tōna metua, nō terā mau feiā o tā te Atua i hō mai nōna. Te reira, mea pāpū maitaʻi, i parau ʻoia i roto i tāna ra pure, ʻaita e pure nei nō rātou o teie nei ao, tē pure nei nō rātou o tā ʻoe i hō mai nōʻu, ā. Hiʻo ra tātou, mea taʻa ʻē roa, e mea faufaʻa. Nō te mea, ʻaita paʻi tō teie nei ao i fāriʻi mai tāna ra parau. Nō te mea, ʻōpuaraʻa ʻē roa tā te manaʻo o teie nei ao. Haʻapoheraʻa iāna. ʻAe, e ʻōpuaraʻa ʻē roa, nō te haʻamauraʻa ia te parau nō te ʻevaneria, haʻamauraʻa te parau nō te Atua, e aha atu, ʻua hinaʻaro noa hoʻi teie nei ao, nāna noa hoʻi i haʻapaʻo. E tāna fā, mea terā fā, ʻaita hoʻi tāna fā i ātea atu i terā mau feiā patu, i te patu, e patu nō Pāpera. E rānei, e faʻariro na tātou i te tahi iʻoa, hāmani na te tahi iʻoa, ʻia tui i tō tātou roʻo. ʻAita e parau ʻia tui i te roʻo o te Atua. Tō tātou roʻo, te roʻo o vai, te roʻo o te taʻata. E rā ia. Faʻahoʻi te mau haʻamaitaʻi atoʻa, ʻeiaha i niʻa i te Atua, te manaʻo terā o teie nei ao. Faʻahoʻi rā i niʻa i te paʻari, e te māramarama o te taʻata o teie nei ao. E ʻere, e ʻere te reira tā te Atua ʻōpuaraʻa. Tā te Atua ʻōpuaraʻa, ʻia hoʻi mai te taʻata iāna ra, nō te mea nō ʻō mai te taʻata ra iāna ra te hāmaniraʻahia. ʻIte nei tātou i terā ʻorometua, ʻite ra tātou, e taʻa rahi roa hoʻi te ʻōpuaraʻa tō teie nei ao, ʻia faʻaau nei tātou i tā te Atua ʻōpuaraʻa. E fāriʻi, tē faʻaarahia mai ra e niuniu tā tātou, fāriʻi tātou i te niuniu, alo, ʻia ora na. E, tē mā. Māmā. E, ʻia ora na Māmā Germaine. ʻOrometua, ʻaita atu e parau nā te Atua, ʻia māramarama maitaʻi, ʻia faʻaroʻo mai tō tātou mau taeaʻe tupuna rata. ʻOroʻa nō Māmā Germaine, tei maʻa i vai tupuna tātou, ʻia ʻite te mau taʻata o Pōrīnetia atoʻa e te hinaʻaro noa mai ra te Atua ia tātou. Teie tumu parau tō teie haʻapiʻiraʻa tāpati tā tātou, nō tātou te mau feiā tei haʻapaʻo mai te parau nā te Atua. E te parau ra Pauro te Torinetia 1 pene 12 ʻīrava 7, haere roa te ʻīrava 8. Te parau ra Pauro, ʻua hōroʻahia tā te Vārua e faʻaʻite i te taʻata atoʻa ʻia maitaʻi pāʻatoʻa. I hōroʻahia mai, tē nā ʻō ra, i hōroʻahia mai te parau paʻari e te Vārua i te hōʻē ra, e i hōroʻahia mai e taua Vārua ra, te parau e noaʻa ai te ʻite i te hōʻē. Tātou teie mahana te mau ʻĒtārētia atoʻa, ʻia hōʻē tō tātou manaʻo, ʻia hōʻē te paʻari o te Atua, ʻia ʻite tātou te ʻite o te Atua nō ʻō mai i te raʻi. Nō reira ʻoia e tono mai e te Vārua Maitaʻi i roto ia tātou tātaʻitahi. ʻIa ʻore tātou ʻia ʻema te mau tāmataraʻa atoʻa o te teie ao. Nō reira Pauro e parau ē, e tapi te aroha e ʻia rahi hinaʻaro i tā te Vārua ra. ʻO te aʻo ia ia ʻoutou i te mau mahana atoʻa, i te tō tātou oraraʻa. Tō mau roa ʻorometua, tē faʻaara noa mai ra te Vārua Maitaʻi o te Atua ia tātou, e ara maitaʻi ia ʻoutou te mau mea, mai terā tā Pāpā Viri parau te pāpura. Terā pāpura e ara maitaʻi ia tātou, ʻore tātou ʻia tapa roto te tino o teie ao, tāpeʻaraʻa te faʻaroʻo o te mau pāpura tā Ietu parau ra. Teie nei, e rave rahi mau parau tā Pauro e faʻahiti noa i te tāna mau parau pāpaʻi, e te parau faʻaroʻo i Ioane 1 te pene 4. ʻĪrava, pene 4, ʻīrava 7, haere roa mai te 10, mea nehenehe roa terā parau nō tātou tātaʻitahi. Te piʻi ra Ioane ʻāpōsetolo, e au mau here, e aroha tātou ia tātou iho. Nō ʻō mai hoʻi te aroha i te Atua ra, e ʻo tei aroha ra, ʻua faʻafānauhia ia e te Atua, e ʻua ʻite hoʻi ʻoia i te Atua. ʻO tei ʻore i aroha ra, ʻaore ia i ʻite i te Atua, e aroha hoʻi, e aroha noa mai ra te Atua i te taʻata. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 9, ʻua ʻite hoʻi te Atua ē, i aroha ia tātou nei, ʻo te Atua i tono mai tāna Tamaiti fānau tahi i te ao nei, ʻia ora tātou iāna. ʻĪrava 10, ʻo te aroha mau teie, e ʻere rā ē nā tātou i aroha atu i te Atua, ʻoia rā tei aroha mai ia tātou nei, e ʻua tono mai tāna Tamaiti ei tāraʻehara nā tā tātou nei hara. ʻOrometua. I reira Māmī Germaine terā mau feiā nō rāpae. Pōrīnetia, ʻua ʻite ʻua te faʻaʻāpī ra te ʻevanelia i te terā ʻĒtārētia. Haere, haere roto i te mau ʻĒtārētia Māniheti, faʻaroʻo ʻoutou i te mau parau ʻevanelia atoʻa, ʻia faʻatupuhia nā te mau quartier atoʻa. Tae noa atu i Papeʻete ia ʻorometua Steven. Haere tōʻu mau fētiʻi, haere tōʻu mau hoa, haere, fārerei noa ra tātou ia tātou iho. Haere, haere faʻaroʻo te ʻevanelia, faʻaʻitehia teie mau ʻorometua tō mātou. I reira nō tōʻu manaʻo te ʻorometua. E ʻere te parau nā te Atua mai teimaha, haʻapaʻo rā mai tā Ietu parau ia tātou i teie mahana. I reira nō tōʻu manaʻo, māuruuru maitaʻi ʻorometua, fāriʻi mai ia Māmī Germaine. Terā, tē haere ra tātou i mua, te taeaʻe Fredo, tē hoʻi mai ra vau i niʻa i teie pure tā Ietu i faʻatae nō te Atua, nō tāna, nō teie mau pipi, e tē hoʻi mai ra vau i roto i te ʻīrava 17, e mea faʻahiahia roa teie parau. Tē nā ʻō ra Ietu ē, haʻamaitaʻi ʻoe ia rātou i te parau mau nā ʻoe ra, ʻo tō parau na te parau mau. Nō reira tē faʻahoʻi ra Ietu i te taʻata i roto i te parau a te Atua. E i roto i te parau a te Atua, e reira tātou e nehenehe e riro ai ei mau taʻata moʻa, ei mau taʻata maitaʻi. Nō te mea nā te parau a te Atua e haʻapiʻi ia tātou, i rāpae aʻe i te parau a te Atua, e ʻere ia nā te Atua. I roto i te parau a te Atua, e riro teie parau ei haʻamaitaʻi ia tātou, i roto i te parau o tō tātou ra, te taeaʻe Fredo. ʻOia, nō te mea, e tē nehenehe nā tātou te ʻite i teie parau, e vaiiho noa ia tātou, e tāpeʻa noa nā tātou. E maoti teie parau i hōroʻahia mai i roto i tō tātou rima, e tuhaʻa atoʻa ia nā tātou, nō te faʻaʻiteraʻa i te tahi pae, teie parau mau, nō reira ʻo te Metia. Teie rā, i teie mahana, e tē ʻite ra tātou teie tāfifi atoʻa ra e tāfifi nei i roto i te ora o te ʻĒtārētia. E mai tā tātou i parau ra i roto i te pene o te 10 ra, tā te Ioane e faʻaʻite ra. E tē vai nei te tahi o te mau taʻata, e tē faʻaroʻo nei te tahi o te mau parau. ʻUa tiʻaturi i roto rātou, rātou, e parau mau atoʻa terā. Mā te ʻore e haʻapāpū i tō rātou faʻaroʻo i roto i te parau mau tā rātou i tuatāpapa nā mua atu, nō te mea, e mea manaʻonaʻo, mea peʻapeʻa atoʻa ʻia hiʻo vau, te tahi o te mau taeaʻe tō tātou tē haere atu ra i rāpae. ʻĀreʻa rā, ʻua faʻaara aʻena ʻo Ietu i teie parau. E nō teie mau taʻata e ʻāfaʻi mai nei, teie paʻi mau perofeta haʻavare, te mau haʻapiʻiraʻa hape e ō mai nei. ʻUa faʻaara ātea, nō te mea ʻua hiʻo tātou i roto i te faʻaʻiteraʻa, i roto i te ʻepitetore tā Ioane i pāpaʻi i roto i te pene 2, ʻepitetore, i roto i te pene 2, te parau ra, e te reira mau taʻata, e ʻere nō hea atu, nō roto noa atu nei, nō roto noa mai hoʻi i te ʻĒtārētia o tē haere i rāpae, e nō te aha, e ui paʻi tātou nō te aha. ʻUa ʻite hoʻi rātou i te parau mau. ʻAita paʻi ia rātou, te taeaʻe Fredo, e ʻamu maitaʻi ra i te māʻa i roto i tā rātou ʻĒtārētia, ʻaita paʻi rātou i māramarama e aha tō ʻoe manaʻo i haere ai rātou e ʻamu i te māʻa i rāpae. E ʻere ānei atoʻa te manaʻo ē, ʻaita paʻi te mau, ʻaita paʻi ʻōna e navaʻi nei i te māʻa e hōroʻahia ra i roto. ʻIa, nō te mea ʻaita e navaʻi. Mea navaʻi maitaʻi te māʻa i roto i te oraraʻa ʻĒtārētia. E ʻere ānei atoʻa terā māmā, terā tā māmā Germaine e parau ra, nō tō tātou paʻi ia mau huru atoʻa. E nō terā ʻāʻau teitei. Nō te mea, ʻia hiʻo tātou i te taʻata mea ʻaufauhia. Te taʻata mea ʻaufauhia. ʻAita tōna manaʻo ra i niʻa i te reira parau nō te haʻapaʻo i te mau māmoe. Haʻapaʻo noa ʻōna i tōna tiʻaraʻa nā mua roa. E te huru o teie mau taʻata, i te tahi fifi, e fifi peʻapeʻa tiʻaraʻa. Nō te māuruuru ʻore i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia o rātou. Te parau ra, te parau ra, te parau nā te Atua e hiʻo tātou, roto i te tahi faʻaʻiteraʻa a te ʻepitetore, i roto i te pene 2. Tē vai ra hoʻi te tahi faʻaʻiteraʻa, te parau ra, te reira mau taʻata, nō roto atu nei i te ʻĒtārētia. Faʻaruʻe, nō tō rātou au ʻore, haere atu ra rātou i rāpae, faʻatupu atu ra rātou i tā rātou. Nō te ʻohipa atoʻa ra terā e tupu ra, teie nei e hiʻo na e tātou, e raʻe hoʻi te parau mau. Te ʻevaneria e vauvauhia mai, hōroʻahia mai. Nō te mea ʻaita hoʻi terā hinaʻaro e fāriʻi. E tē vai ra hoʻi terā ʻāʻau fāriʻi ʻore. Mai tā tātou i te auraro ʻore. E mea nā hea parau ē, mea complet paʻi i roto i te parau te reo farāni. Teie parau. ʻAita hōʻē aʻe mea i, ʻaita tō roto. Pauroa, te ʻī pauroa te parau te Atua tē vai ra i roto. Nō te mea rā, e tē vai ra terā ʻāʻau fāriʻi ʻore, auraro ʻore. Terā te tumu, mai te huru, ʻimi atu ra i te tahi o te mau faʻanahoraʻa. E terā te ʻohipa e ravehia ra. Haere atu ra, e te mā te parau ē, tei ia mātou ra te parau mau. E te fifi atoʻa tāʻu i terā, nō te mea tē vai ra tō tātou mau taʻata, tē peʻe nei te reira faʻanahoraʻa. Teie nei, e ui paʻi tātou ē nā hea paʻi. Nā hea paʻi te parau nō rātou. E māʻiti rā, terā nau taʻata. Nō te mea tiʻamā rā tō rātou. Teie nei tātou rā i teie mahana. ʻEiaha rā tātou ʻia riro mai terā taʻata ʻaita ʻore e faʻaʻoto i te pū. Tāpaʻi tīaʻi. Nō te mea, i roto i te ʻīrava 6, i ʻō tātou i roto i te Ezekiela, te pene 33, e parau ra i roto i te ʻīrava 6. ʻAita ʻoia, ʻua moʻehia ia rā i te faʻaʻoto i te pū. ʻEita hoʻi te mau mero, te taʻata, i ara mai. I roto i terā parau e faʻatae mai te Atua i te ō i niʻa i te fenua. Nō te mea e tītau mai rā te Atua i te toto o te mau taʻata i pohe i niʻa iāna. Mai te peu ʻaita i faʻaʻotohia taua pū ra. Mai te peu ē, ʻaita e parau nō te faʻaʻotoraʻa i tōʻu manaʻo, faʻaʻoto i te pū, ʻaita teie parau mau i faʻaʻitehia. E riro te pō rātou pū e nō tātou ia. ʻOia. Tā tātou ia e rave nei te rātou i roto i te taʻotoraʻa. Terā te fifi atoʻa i te tahi taime. I taʻoto ai rātou i roto i te taʻoto pae vārua. ʻUa manaʻo atu ra rātou, ʻaita e faufaʻa tāʻu nei, haere vau i rāpae. E nō reira, e mea faʻahiahia roa i roto i terā manaʻo, tā teie ia ʻApotarupo i te pene 14 e parau ra nō nā merahi e toru, faʻaʻiteraʻa ia i te ʻevaneria i te mau taʻata atoʻa. E te reira tā tātou tuhaʻa, māuruuru maitaʻi te taeaʻe Fredo. Papi Willie, e aha te tahi manaʻo? E hinaʻaro e rumi mā te miti poto noa i roto i terā parau tā te ʻāpōsetolo Pauro e faʻahiti i roto i te Tetaronia 2, pene 2 e te ʻīrava 3. Nō te mea tei niʻa tātou i te paraparauraʻa i te parau nō te ruto taehae. E? I roto i te Tetaronia 2, te pene 2 e te ʻīrava 3, tē nā ʻō ra paʻi i ʻō nei ē, ʻEiaha roa ʻoutou e vare i te taʻata atoʻa. ʻO te taiva hoʻi tē tupu na nā mua aʻe ʻa tae mai ai taua mahana ra. E faʻaʻitehia mai ai taua taʻata hara ra, ʻo te tamaiti o te pohe. Teie nei e ui paʻi tātou. Tātou, ʻua ʻite tātou. ʻUa ʻite atoʻa ānei te mau taʻata rāpae i terā parau ē ʻo te tamaiti o te pohe. Terā paʻi taʻata hara ʻo te tamaiti o te pohe. ʻO tē tiʻa mai roto i te hiero, ʻo tē haʻamorihia e te nūnaʻa. E ʻo tē parau ē, e Atua ʻoia. ʻEre? Tē vai ra ānei te reira ʻiteraʻa i roto i te mau taʻata rāpae, ʻia nehenehe rātou ʻia feruri ē, te vāhi tā rātou e tiʻa ra i teie mahana, e ʻere ia i te tiʻaraʻa nō te mau tamariʻi a te Atua, ʻere? ʻIa haere mai tātou i roto i te ʻīrava 4, tē nā ʻō ra ē, ʻo tei mārō mai, e faʻateitei roa iāna iho, i te mau mea atoʻa i parauhia ē, e Atua, e tei haʻamorihia, e ʻua parahi Atua roa mai i roto i te hiero o te Atua, i te faʻaʻite huaraʻa mai iāna ē, e Atua ʻoia. Mea rahi terā. ʻEre? Mai te peu paʻi e te taʻata paʻi, teie ānei te reira tiʻaraʻa, tē manaʻonaʻo atoʻa ra ānei ʻōna i te rahiraʻa o te taʻata e peʻe ra nā muri iho iāna, e haere terā mau taʻata i roto i te pohe? Nō nā ʻō ʻaita. E ʻua mai te peu ē, e haere mai tātou i niʻa iho i terā parau ē, e taʻata tārahu-noa-hia, te reira noa paha ia tō rātou tiʻaraʻa. Terā rā, tei ia tātou te haʻamāramaramaraʻa i te reira mau parau, ʻia nehenehe te tahi pae ʻia ʻite e te tiʻaraʻa o tā rātou e tiʻa ra, e au ʻia rave maitaʻi, ʻia haʻapaʻo maitaʻi. E māuruuru maitaʻi teie nei, tē hoʻi mai ra vau i niʻa iho i terā manaʻo tō ʻoe Papi Willie, i pūʻohia mai terā manaʻo tō te taeaʻe Fredo, e hoʻi vau i niʻa iho iā ʻoe te ʻorometua Steven. Tē vai ra paʻi te parau nō teie paʻi mau tīaʻi mercenaire tā tātou e parau ra. I roto i te Hōtea i te pene 4, ʻīrava 6, Hōtea i te pene 4, ʻīrava 6. Tē nā ʻō ra paʻi, ʻua pohe tōʻu ra mau taʻata i te ʻite ʻore. Nō te mea, nā ʻoe e te tahuʻa i faʻaruʻe i te ʻite. E faʻaruʻe atoʻa vau iā ʻoe ʻeiaha e tahuʻa nōʻu nei, nō te mea, ʻua haʻamoʻe ʻoe i te ture a te Atua, e haʻamoʻe atoʻa vau i tā ʻoe ra mau tamariʻi. Tē taʻa ra i ʻō nei, nō vai teie parau e parauhia ra i ʻō nei, e ʻere nō te mau māmoe, nō te mau feiā faʻatere. Nō te mea nā ʻoe i haʻamoʻe i teie parau. E haere te reira ʻino i niʻa iho iā ʻoe te ʻorometua Steven. ʻOia, parau mau roa te reira ʻorometua. Nō reira, ʻia au tātou ʻia ara maitaʻi, ʻia faʻaitoito iho ra, ʻia faʻaitoito nō te mea, riroraʻa mai ʻoe e arataʻi nō te parau paʻi tātou, nō te nana māmoe a Ietu Metia. Nā reira tātou e parau nana māmoe. E ara maitaʻi nō te mea e hōpoiʻa terā i niʻa iho iā ʻoe, e responsabilité. Nō reira, ʻia haʻapiʻi nei ʻoe, ʻia faʻaʻamu ʻoe i te nana māmoe i te māʻa maitaʻi, maori rā, i te mau parau atoʻa, nō roto mai te parau a te Atua, i te parau mau, ʻaita ʻoe e fifi. ʻAita ʻoe e fifi, nō te mea, e ʻāpiti mai. Tē rave ra ʻoe e tuhaʻa mā te itoito, e tae mai hoʻi te mahana, e tae mai tā ʻoe haʻamāuruururaʻa. Mea pāpū te reira. Teie rā, te fifi rā, terā ia mai tā ʻoe parau, ʻia ʻore rā teie nei paʻi arataʻi, ʻaore rā teie nei paʻi haʻapaʻo nana māmoe, e tahuʻa faʻahou i tāna mau māmoe, i reira ia, e riro ia te rūtō e ʻata mai ai, nō te mea nā ʻō ʻōna ʻaita noa maitaʻi. E hiʻo anaʻe hia paʻi teie nei nana māmoe, ʻaita tōna e tīaʻi. ʻAi, ʻōhie noa te rūtō e haere mai roto, e riro te rūtō e vāvāhi i teie nei nana, ā? E terā te mea, mea pāpū peʻapeʻa, peʻapeʻa rahi hoʻi tō te Atua, nō te mea, e ʻere paʻi te reira i tōna nei hinaʻaro, ā? ʻAti rē paʻi. ʻIa rā i haʻamoʻehia tātou, nō reira, mea faufaʻa hoʻi ʻia māramarama, e ʻia faʻahaʻamanaʻohia e mea e ʻorometua, te mau arataʻi atoʻa o te ʻĒtārētia, ʻeiaha e haʻamoʻehia, e hōpoiʻa, e hōpoiʻa faufaʻa rahi roa i niʻa iho ia tātou, nō te faʻaʻamu maitaʻi ra i te nana māmoe a te ʻĒtārētia a te Atua, nō te mea e hōpoiʻa terā, ʻo tei tuʻuhia mai i niʻa iho ia tātou, nō te raveraʻa. Terā rā, ʻia haʻamanaʻo tātou ē, ʻia rave maitaʻi anaʻe hia i teie nei paʻi, e parau tātou, ʻia te tīaʻiraʻa i te nana māmoe, ʻia faʻaʻamu maitaʻihia te nana māmoe i te māʻa maitaʻi, maori rā, te parau anaʻe a te Atua, ʻorometua, tē vai atoʻa ra te haʻamāuruururaʻa tā te Atua e faʻaherehere, nō tōna mau tīaʻi, ʻo tei haʻapaʻo maitaʻi. Nō reira, i roto o terā parau e faʻaitoito ia tātou, ā? Tātou paʻi te mau arataʻi faʻaroʻo, e riro terā parau e arataʻi ia tātou, e te haʻamāuruururaʻa tā te Atua i faʻaherehere nō terā mau feiā, ʻaita, ʻaita, ʻeita e nehenehe e faʻaau i tā tātou mau fānaʻo i teie mahana, ʻeita e nehenehe e faʻaau. E raro ia te fānaʻo, te fānaʻo. I niʻa roa te vāhi teitei, ʻeita e nehenehe e faʻaau. E te mea ia ʻo te faʻaitoito ra ia tātou, i te tāviniraʻa te ʻevanelia a Ietu Metia i teie nei mahana. Nō reira, eʻita paʻi te ʻenemi e haere i roto i tōna pupu taʻata e ʻimi. nōna hoʻi te reira mau taʻata. E haere mai hoʻi ʻōna i roto i te pupu taʻata o te Atua, te taeaʻe Fereto, e ʻimi, e vāvāhi i te ʻorometua, te taeaʻe Fereto. ʻOia, parau mau roa nō reira, nō te mea ʻimi roa i rave i terā ʻīrava i roto hoʻi i te ʻepitetore a Ioane 1, i roto i te pene 2, ʻīrava 18, 19, haere roa atu i raro. Tē nā ʻō ra e au mau tamariʻi ra, ʻo te hora hopeʻa teie. ʻO tā ʻoutou i faʻaroʻo ra, e tē haere mai ra taua ʻanetemetia ra, ʻoia atoʻa i teie nei, e rave rahi hoʻi te ʻanetemetia e vai nei, e ʻia ʻite tātou i taua hora hopeʻa teie. Haere atu ra hoʻi rātou, mai roto atu ia tātou nei, e ʻere hoʻi rā rātou i tō tātou, ʻahiri hoʻi rātou nō tātou, e tiʻa ia i ō tātou nei. Haere atu ra rātou, ʻia ʻite maitaʻihia rātou, e ʻere rā rātou atoʻa i tō tātou. ʻĀreʻa rā ʻoutou, terā ia tā ʻoe parau ra, ʻāreʻa ʻoe nō te Vārua Maitaʻi, ā? Tē nā ʻō ra, ʻāreʻa ʻo ʻoutou e faʻatāhinuhia, tāhinuraʻa, i tei noaʻa ia ʻoutou nō ʻō mai te Vārua Maitaʻi, ʻia ʻite ʻoutou i te mau mea atoʻa. Tē nā ʻō ra i roto i te ʻīrava 21, e ʻere tō te mea ʻaore ʻoutou i ʻite i te parau mau. I pāpaʻihia atu ā teie nei mau parau ia ʻoutou nō te mea, ʻua ʻite ʻoutou, e ʻere te parau haʻavare tō roto i te parau mau. Ā? E taʻa ra ia tātou, te parau ra, nō te aha paʻi rātou i haere i rāpae. ʻUa ʻite tātou, ʻaita atoʻa e parau haʻavare i roto i te parau mau. Nō tō rātou, nō te mea e ʻere rātou nō tātou, i haere atu ai rātou i rāpae. Nō te mea e ʻere hoʻi rātou. Hōhoʻa hoʻi ia o te taʻata, te taʻata tārahu ia, e ʻere hoʻi nō roto, nō rāpae. E te taʻa ra ia tātou i ʻō nei, ā, nō reira, mea peʻapeʻa te reira manaʻo. Terā rā, tē faʻaitoito ra te haʻapiʻiraʻa tāpati ia tātou, e piti manaʻo, e toru manaʻo i ʻō nei. ʻA tahi roa, e hoʻi i roto i te parau a te Atua, e tuatāpapa i te parau a te Atua. Te piti, tē ʻore ra ia tātou e faʻahiti i terā mau parau tā tātou e parau ra Papi Willie, te mau faʻapura, te mau parau haʻapaʻoraʻa ʻore, e te toru, te auraroraʻa ia i te Atua. E terā te mau mea tā te haʻapiʻiraʻa tāpati i hōroʻa mai ei rāveʻa, ʻia ʻore tātou ʻia topa i roto i te tāuʻa ʻore ra o te hinaʻaro o te Atua, mea faʻahiahia roa. Nō reira Papi Willie, ʻua tae atoʻa tātou i te taime e faʻaoti ai tā tātou faʻanahoraʻa, tē vai ānei rā te tahi manaʻo pūʻohuraʻa nō ʻoe e faʻaoti roa ai tātou i tā tātou tuatāpaparaʻa i teie hepetoma. I roto i te Tesalonia 2, te pene 2, e te ʻīrava 11, tē nā ʻō ra paʻi ē, e nō reira hoʻi te Atua i tuʻu mai ai i te pūai o te haʻavare i niʻa ia rātou. E faʻaroʻo atu ā rātou i taua haʻavare. Te auraʻa mai te peu ē, e tāmau noa te mau taʻata i te rave i tō rātou mau manaʻo, i reira e ʻōpere ai i niʻa i tō rātou nūnaʻa, e terā ia tā te Atua e parau ra ē, e haʻapūai atu ā te Atua i terā vārua haʻavare, ʻia ʻī rātou i te haʻavare, ʻere? Te ʻāpōsetolo Pauro teie e faʻahiti nei teie parau, parau manaʻonaʻo teie. E ʻo te mea ia tā tātou e mātaʻitaʻi ra i teie mahana i roto i tō tātou fenua. ʻAita e nehenehe te taʻata, ʻaore rā te nūnaʻa māʻohi i teie mahana, ʻia peʻe i taua mau arataʻi ra. Mai te peu ē, e hinaʻaro te māʻohi i teie mahana i te faʻaoraraʻa nō rātou, ʻaita atu e parau, nō te reira, ʻo te peʻeraʻa ia i te parau pāpaʻihia. ʻIa au ia i te manaʻo tā Pauro e parau ra i roto i Timoteo 2, tē nā ʻō ra ē, ʻo te mau parau moʻa atoʻa i pāpaʻihia ra e mea faʻauruahia mai e te Atua. Mea maitaʻi, ei haʻapiʻiraʻa, ei aʻoraʻa, ei faʻaʻiteraʻa, ei faʻaʻiteraʻa hapa, ei faʻaʻite mai i te parau tiʻa, ʻia au roa te taʻata nō te Atua i te mau ʻohipa maitaʻi atoʻa. Terā te mea tā te Atua e hinaʻaro ʻia ʻite mai, i roto ia tātou tātaʻitahi, te ʻiteraʻa tātou ē, nā hea tātou i te haere i te Atua ra. ʻEita tātou e tae i te Atua ra nā roto i tō tātou pūai, nā roto rā i te parau a te Atua. E tē nā ʻō ra i roto i te ʻĀpōtarupo, i te pene 2, pene 14, nā ʻō ra paʻi ē, e nāʻu e haʻapārahi ia rātou i roto i niʻa i taua mouʻa moʻa ra. Auē te faʻahiahia teie mau parau ē. E haʻapārahi te Atua ia tātou i niʻa iho i taua mouʻa moʻa ra. Taua mouʻa moʻa ra e faʻahitihia ra i ʻō nei, ʻo te pātireia o te Atua. Te uiraʻa, ʻaita ānei tātou e hinaʻaro e pārahi i roto i te pātireia o te Atua? ʻAita ānei tātou e hinaʻaro e pārahi i te hōʻē fenua, e ʻaita e pohe faʻahou tō reira? ʻIa au ra, ʻoiʻoi roa te ʻāvaʻe i tō ʻoe rima i niʻa. Mai te peu paʻi ē tātou e faʻaroʻo mai nei teie reo tāparu, teie reo piʻi, ʻia ʻore paʻi tātou ʻia fāriu tō tātou tariʻa i niʻa i te Atua, auē te peʻapeʻa ē. Teie te tahi manaʻo faʻaitoitoraʻa nō tātou i teie hepetoma, hou tātou e tae i te parau nō te mahana tāpati. Te taeaʻe Ferido, te tahi manaʻo pūʻohuraʻa. ʻAita, terā hoʻi te manaʻo i faʻaitoito. mai tā te parau o te Atua e parau ra, e vai ra tātou i niʻa hoʻi i te mau māmoe, e nō te mea ʻua hōroʻahia mai te māmoe a te Atua i roto i tō tātou rima nō te arataʻiraʻa ia rātou, tautururaʻa ia rātou, ʻia faʻaʻamuraʻa ia rātou i te maʻamau, maori rā te ʻevaneria mau. Tā tātou i ʻite, tā tātou atoʻa i ʻite, e maitaʻi nō tātou i roto i tō tātou tupuraʻa i te pae ʻaufaʻa roa. Te mau manaʻo terā. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Fred. ʻOrometua Steven, te tahi manaʻo hopeʻa pūʻohuraʻa nō tātou. ʻOia, e manaʻo faʻaitoitoraʻa hoʻi rā, ʻorometua. Haʻamanaʻo atu ra vau i te tahi paʻi parau tā Ietu i faʻahiti i te Mataio pene 24, haʻapoto noa vau, i terā ʻīrava 45, Mataio pene 24, ʻīrava 45, e faʻaoti mai i 47, tē nā ʻō ra paʻi te reo o Ietu ē, ʻo vai hoʻi te tāvini haʻapaʻo maitaʻi ra? ʻO vai paʻi te tāvini haʻapaʻo maitaʻi ra, ʻo tā tōna fatu i tuʻu mai i niʻa iho i tōna ra mau feiā, nō te hōroʻaraʻa i te māʻa i te tau mau ra? Tē nā ʻō ra ʻīrava 46, e ao tō taua tāvini ra, e ao. ʻO tā tōna ra fatu, i tōna ra hoʻiraʻa mai, e tē ʻite ra i te nā reira ra. ʻĪrava 47, ʻāmene, tē parau atu nei vau ia ʻoutou, e tuʻu ʻoia iāna i niʻa i tāna ra mau faufaʻa atoʻa. ʻAu mea rahi terā, ʻorometua. E parau faʻaitoitoraʻa terā, nō te mau tāvini haʻapaʻo maitaʻi, e faʻaitoito, e tae roa mai te mahana e hoʻi mai tō tātou Faʻaora. Terā, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻua hope ia tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie nei mahana, e nō teie atoʻa hepetoma, e te mau parau tā tātou i faʻaroʻo, terā mai i mua ia tātou, terā ia parau tā Ietu e parau ra i roto i te faʻahoperaʻa o nā ʻĒtārētia e hitu i tō ʻApotarupo, tō ʻĀtia, tē nā ʻō ra e tariʻa tōna ra, faʻaroʻo ia, fāriʻi ia i teie parau. Nō reira tē ʻoaʻoa nei ā mātou i te haʻamāuruuru maitaʻiraʻa ia tātou pāʻatoʻa, ʻaita atu hoʻi ia e parau, i roto ia tātou i te faʻaotiraʻa i teie mahana, e aha rā tāʻu e rave nō tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa i te roaraʻa o teie nei mahana, e nō tāua te ʻĒtārētia ʻAtevenite Mahana Hitu, ʻia maitaʻi tātou i te faʻaineineraʻa nō teie mahana tā tātou e faʻaineine nei te tomo, te mahana tāpati ia o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. E te reira parau, nō tātou pāʻatoʻa, ʻia maitaʻi tātou i teie mahana tāpati. E pūʻohuraʻa, tō tātou atoʻa ia pure hopeʻa, tē hinaʻaro nei au e taiʻo i teie nei ʻīrava nā tātou i roto i te Hepera i te pene 12, ʻīrava 1 e 2, tē nā ʻō ra ē, i teie nei, ʻua haʻatihia tātou i taua nahoʻa rahi, i teie nei, e haʻapae tātou i te mau mea teimaha atoʻa e te ʻino e hara ai tātou nei. ʻA horo tāmau maitaʻi ai teie nei hororaʻa i mua ia tātou nei. Mai te tiʻatonu maitaʻi tō tātou mata ia Ietu, i te tumu e te faʻaoti o tō tātou faʻaroʻo. ʻO te faʻaroʻo mai, ʻo te faʻaʻoromaʻi i te tātauro, ʻaore i haʻapaʻo i te haʻamā, i te maitaʻi i tuʻuhia mai i mua i tō tātou aro. E tē pārahi ra i teie nei i te pae ʻatau i te terōno o tō tātou Atua ra, o tō tātou Fatu, e tō tātou maitaʻi rahi, tō tātou Atua tei here ia tātou. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, tē parau nei mātou ia ʻoutou ē, ʻua here mātou ia ʻoutou, ia tātou pauroa, e ʻia maitaʻi tātou i te hopeʻaraʻa o teie hepetoma. Pārahi anaʻe. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara lvdl.pf.